比。做事啊。做事个。尋得鐳。燒咖啡毋會準唱。真艱苦。過年等佢過囉，kawan。你又話自家毋係講過年生死，自家話講自家米桶還有米無樣形啊。Jadi，這過年个東西話，佢過等佢過了个啫嘛。係講米桶無米啊，過年了還會餓死啊。Aduh。Jadi，自家untuk今日个日子樣啦，你還有好分自家做，暫時還有做，就揀到來做樣啊。你過年个生死，已經話menghitung hari樣啊。Jadi，你自家memanfaatkan waktu，你个waktu，你个時間，還有事做，還有買米買到來食个樣啦。恁樣形都bersyukur了樣。過年都恁biasa樣形啊，恁biasa過年樣形啊。你就係無啦，kalau係講無鐳兩萬過年啦，搞無米好煮兩萬過年啦，曉過無那个一年啦，免曉過呀，無鐳曉過年咯，無鐳曉過年，無米好煮曉過年咯，毋曉過年啦。佢juga會過係得樣啊。有儕juga乜樣過啊，無儕juga係樣過。Jadi, ya. Intinya食下kopi先。食下kopi，食下kopi正來做事。事做好，鐳領到，正來講，正來講个berikutnya个樣仔啦。Mana, Pak? Ini. Oh, ya. Assalamualaikum, nggak ada orang ini? Nggak ada. Ada tadi ibu itu ke situ, Pak, sebelah sana, di bengkel situ tadi dia. Kenapa? Kurang tahu, Pak. Bu, ya, ada kayak lombok. Nggak ada kayak lombok. Lombok gede. Oke, nuhun. Lombok gede. Lah, dia aku ngendangi pecok, endi pecoke? Kang ngeten niki lho. Lho, lho, lho. Lho, kok turun ndek engen? Kurang dawa niku. Lho, wong wis ngomonge iki sing dawa, nek sing nang omah kae. Liso ya? Sing nang omah kae digawe ngethoki balung cendhek. Pecok digawe ngethok bang kayu. Niku lho Pak Teh, nek purun, rada miring. Piye ceritane? Ora ngerti iki. Oh, tak omongi dawa. Ni 無鐳乜有kumpul kat keluarga. Kalau 無鐳. Nek disambung pripun? Nah, umpamakan ni pasang. Ni pasang kan? Lalu si ka 無鐳ya. Ni 老闆轉來kumpul kat keluarga nah. Kan 乜有鐳了。無鐳kan毋曉。就你pasang，有番破井，tapi你無鐳有轉，你把你乜識叫樣个，你有無nah kumpul kat keluarga tentunya有咯。Jadi个方法啊，切鐳，鐳關係鐳問題个樣。哎，分啦啦，啦啦。 Sambung napa? Abote kok ngoten jenengan arep nyekel pecok. Lho, iki lek dawa kan ya. Lek dawa kan ya pas ya, tangan loro kan ngethoke kayu. Lek nang omah cilik, cilik semene. Lah kuwi sing ngethoki balung lek besaran ae. Nggih, iki amat ngetok ya langsung tugel langsung. Lho, iki apene iki ngethoki kayu iki? Kelemane kudu atos. Oh iya, tentunya lah. Ya kumpul kat, sikai katin dia ya. Pisah. Tentunya大年大節自家轉kumpul kat自家个家庭。Jadi kalau untuk kumpul 全部下屋下人士。你係愛有這條本啊，正曉啊，無這條本係毋曉啊。你乜知這下講。 Omah ini gawe ukuran piro ini. Ning kono kok. Borong ni mawon to. Iya. Dadi ini borong ke, ono piro, wong limo. Baik. Gua apat wong limo ya. Ning nggo senso wong sitok e. Oh, nggih, nek senso. Kok langsung sensor. Mari dibabati ngene kuwi. Bagian. Bu, bayar kopi ini. 10.000 sama. Iya, kemarin. Iya, sama kemarin. Ya, dua ini. Belum ada. Iya, belum ada ya. Oh. Biarlah. Ya, nantilah, Bu, ya. Nanti saya. Wes. Lah ning ndi, Pak, iki? Wong sing lu cau. Wong sing. Pak. Bedane lah. Aku dhek ngerono becak aku ya. Wingi kademen. Kok apa mari tekku ngono? Kamu bawa apa? Hah? Saya kerja sini, Pak. Hah? Saya kerja sini. Saya kerja mobil itu, Pak. Oh. Iya. Saya kerja dulu ya, Pak, ya. Iya, iya, silakan. 你兜狗頭狗腳無來講恁多擺啊，這做事先。你狗頭狗腳無來講恁多擺，自家做事先，事做好啊。該講話樣來講話。佢正愛做做下，先爆粉水目啊。睡到，佢正當朝水目啊，睡這下項，恁渴死到。你來做个，渴到。渴到咩，叫啊食。Jadi，先用做bengkel。結啊，做麵結啊。Orangnya di sebelah sana, Pak. Di mana? Di itu. Tukang lasnya ya. Bosnya ya. Ah. Kalau bosnya belum datang. Mau nanya, servis anu kan, printer. Coba tanya di sebelah warung. Di warung ni kah? Mereka di situ. 水牛有穿到。拜六不假。Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ Sampai matiku. Ini anune apa ya? Alat bekam ini. Bedah. Iki nek anune alate apa ini? Minyak itu alat bekam. Iki nek ya. 這𠊎都來囥个啦，同𠊎來囥个啦，來囥做啦，該下佢就好了。到這位置先搞完了。